Pa nos por yuda tur hende, nos tin un FASE Helpdesk line, un telefon, number di telefon sentral pa yuda tur hende ku a pèrdè entrada òf a pèrdè trabou. E number di telefon ta 280 0707. Tambe dor di situashon ku mester koordiná esfuersonan for di un distansia lo mas ku por, lo tin e fasehelpdesk.com, mi nos ta kiribanan i e lo ta situá na DPL. E ta un task force unda ku e Plataforma Nashonal di Trabou, DPL, DAO i Departamento di Asuntu Sosial lo ta trahando huntu pa asina duna tur asistensia pa loke ta trata esnan ku ta pèrdè trabou. Mi mester bisa asina ku alabes komo minister di Labor, m'a duna instrukshon na DAO ku no ta otorgá ningun ontslagvergunning. Pasobra nos ke urgi tur dunadó di trabou pa no kita e trahadónan for di trabou. Purba yega na un entendimentu ku e trahadónan, por lo kual tambe mi ke hasi uso di oportunidat pa gradisí tur e dunadónan di trabou, tur e empresarionan ku ta go the extra mile. Tin hopi dunadó di trabou ku ke salba e bida di nan trahadónan i ta yegando na areglonan partikular ku nan trahadónan pa asina sigurá ku nan trahadónan por keda kobra. Tin dunadó di trabou no por paga e trahadónan kompletamente nan salario. Nos ta urgi nan pa yega na un entendimentu ku nan trahadónan i e trahadónan lo wòrdu pagá pa oranan ku nan traha. Pero tambe lo tin momento unda kisas tin kompania ku no tin pulmon pa paga nada. Tambe bon sirkunstansia asina, pasobra nos tin fe ku dia lo yega ku nos lo a vense e momentonan difísil aki, ku un dado momento via e FASE Helpdesk nos ta bai registrá tur hende ku ta yudansa, pasobra na mes forma ku kisas bou di sirkunstansia aki bo ta pèrdè un entrada, tin hende ku kisas toch lo pèrdè un trabou. Nos ke yuda tur hende haya un trabou bèk. Mientras tanto, gobièrnu ta komprometé a traves di Fondo di Asistensia Sosial di Emergensia, FASE, pa sigurá pa tur hende ku ta legalmente na Aruba, sea ta yu di tera òf bo ta trahando akinan legalmente ku permiso, nos ta yudando ku 950 florin pa luna. Nos ta perkurá pa yuda pa bo tin bo awa, pa bo tin bo koriente, e gesto di bankonan ku ta duna grasia di 3 luna, sea ta instansianan finansiero di sektor privá i instansianan di gobièrnu, manera Volkskredietbank, nos ta zorg pa yuda ku pakete di kuminda, voedselpakket. Si ta asina leu ku logístikamente ora eksigí di nos, nos ta yuda tambe ku voedselbonnen. Ningun hende mag di wòrdu saká for di nan kas òf for di nan apartamento durante e periodo di krísis aki. Setar tambe ta hasiendo di su banda, nos ta gradesido na nan, ku nan ta nos tur mester yuda otro pa nos sobreviví komo pais.